Balokkani je disease ejer, mane mental torture ba pressure hoi jai, jare nahi ami, siunotte iyan meditation an bahut labhdayok, bahut upokari mone goriba. Hitte ami pressure ot eji, hitte tension ot eji, ami bej jempai babi, nanakkan jinis, future sinta, ei sinta, u sinta, se sinta dara amar mind an, amar thik no thai, te goda hiyanot effect gore. Te jekkene ami siyan guribong, ami dimakkan fresh guri thebo, dimakko fresh guri thele hi obo? Ami relax guri thei paribong, ami buji paribong. Te ama hiyanore santi gorana siyan bahut dorkar. Sunibar mone hoi, ami do Buddhist, amar somoi somoi chorcha gorana dorkar. Juni ami haide Buddhist oi, Buddho dhormoan amar hinikke guri jar, gom way di jar na bad way di jar? Buddho huttun jormiye, huttun suru oye? Edo horbo raja bo ekko te, raja bo oi ai, ekka ekka sigon sigon dukkaniyo te gai so no pare. Se dugottun mukto oballe te toga jiyede. Buddho dhormoan sohoj noi, manode bahut kothin. Buddho dhormoan dokke kothin hissu nei ar. Hintu degede uccho kothin. Ette ekkan practical amar Buddho dhormo. Hissu pela jebar nei. Buddho Jayanti upolokke bekkunore Namo Buddhaya, ju ju, patturu turu. Ami do Chakmaun almost 90% Buddhist hole, te ecche dinno bari dol din, se upolokke mui hoyekkani ecche toma idu discuss guribar sang ba podebar sang. Ecche je amar Buddhist context e age, te aro ami hon dhoronor guri mani sani ecche ami discuss guribong. Ami do jormo hoite Buddhist hole, ajole hi jormo hoite Buddhist na hindikke guri Buddhist? Siyan ecche ami ei video bot sebong. Bekkune do hobor pei Buddho dhormo ole asoroniyo dhormo ba practical dhormo. Mui bile Buddhist, bana siyano mui Buddhist no om. Buddhist olode tui hottoman practice guri parot, tui hottoman buji parot, tui hottoman experience guri parot, siyane Buddho dhormo. Ekkenai mui songsaro udis pang ba hobor pang, mui songsarot agong gurinei, ecchong gurinei. Siyonottun duri mui degi ejongor, ami Buddho dhormo hindikke guri pale suni ejongor. Te ami mostly Chakmaun, ami sunyo dhormo bej mani ba suni suni ecche dhormo. Thik age, suni ecche dhormo gom, hintu ami otte otte puri peleyoi ami ekka sagi sedong gurinei. Siyan ajole hinikken, siyan amatte labhdayok na bana tara hodon ami mani eji. Te nijor hi onubhob or, nijor hi experience or, sinikke guri ami babi siye nai hono. Te bab-bei ma-bon lok, ecche se bisoye discuss guribong. Ta video bo suru guribar akkedi tumi video bo gom pele hamakkai share, follow guri do. Mui aro tomatte dol dol research video ani parong para, enikken dol dol topic ot. Ta ecche dinnot bile Buddho dhormo onusare amar Buddho dhormo hoda suni thana. Kom se kom goda bojor bo no sunileo, ecche sunileo baluttur hoda. Te amar aro somoi somoi discuss gorana dorkar, ikke Buddho dhormo hoda. Te juni aro ei video juni dol pode oi, mui tomatte aro video banei dim, tumi comment goccho. Buddhism context olode birat, hono tumo banei 84,000 sutto agon, siyen babi so, hudukko sutto, ikko ikko meaningful, ikko ikko labhdayok, ikko ikko upokari. Sigonottun duri mor ekkan question olode, ecche je ami Buddhobore mani, sekke do hono bedola no pang, bile ami hitte mani, hinguri mani, ba hitte hitte mani. Te sinikke guri mui jekkene ujecchi, sekke bana Bhogobanore soron guri thana. Te aro ei je mor wish ani age, siyani mere tattun bor maga jange, mere puro guri dido. Te jekke din din dangor oi gelung, siyani mor hissu puron nw or, mui jiyani jiyani mang. Mui hobor pelunge, mui nije jittuman gurim, nijo kormo onusare, siyani mor result ebo. Te iyan amar homma concept age, ami je Buddhobore puro ekke Bhogoban dokke mani, te mere jadu dibo, mere jadu dinei ikke banei dibo, ba mo ichan puro guri dibo. Se concept-po loi juni thele, se ajan loi juni thele, bab-bei ma-bon lok, siyani sale tumi Buddho dhormo podedi no jor. Siyan olode amar je Hindu context age, se onusare tumi jotte. Te Hindu context aro Buddho context bahut bej kom. Te sittur ecche no jem, se topic-kun no jem, ama topic-ko ebne. Bana Buddho dhormo hoda discuss guribong ecche ami. Mui sinikke guri mani dung, ta manine mui wish-ani puron onei. Mui te se believe iri dung. O, iyan do mere te hissu no de. Mui tare ek somoy bad dung. Mane mui Hindu context-ot mui ekka influence oyong de. Ei Ram, Krishna, sekke do Sri Krishna Ramayan ejede. Siyanit mui influence oyong ba ikke dena, ikke dena. Te mui se bokto elung. Te din din somoy bidi gelo, ekka ekka context puri pelung, ba boi puri pelung. Se onusare are sochan ekko bodolli. Ami je Buddho Bhogobanore mani, Ami, te amare mukto guribo, te amare iye guribo, sinikken noi. Te olode ekko puje puji, sibe amar mukti, murti. Ei murtibo ette mani ama mujungot Buddho agede dokke lage para, sette ami ei murtibo mani. Te aro tara puji deyo, ei mombatti jale, agarbatti jale ba phul di, siyan ekkan hitte, mombattibo hidi adi amar, ami jikke guri mombattibo poro, sikke guri porodong bilinei, phulun jikke guri ami tare di, sinikke guri ami tumba jadong bilinei, goda sida jadong bilinei, amare bekkune sini dak bilinei, hobor pedong bilinei. Hi hobor pana? Ama je gunani, ama je kormoani, ama je krutiyani age sani ami manjo idu pude pattong bilinei, gom gom hoda jare hoye. Te ecche video bo mui bare soduri banei nejem, aro ikke je topic-ot tumi joni hode oi, mui hamakkai banem. Ta iyot tumi buji parla ebol toma question ani solve oye, ei je ami Buddhore hette mani, aro hinikke guri mani ukko sebong ami. Ami do hobor pei hiyongot je bekkune oi pare ekka controversial oi pare e hodan. Hitte ami do suni suni ejette siyonottun re, bana dano hoda, dano hoda, dano hoda, bana dan goro. Sinikke hoda suni suni ejir. Bap-bei ma-bon lok, tumi bana dano hoda sunile tumi balokkani result loi sale. Buddho dhormoanot olode sil samadhi progya. Buddho dhormo danan ekkan dol sthan age, hintu bana dan no sole. Dan, sil, samadhi, progya. Dan gurile sil mani pare, sil manile samadhi guri pare, dhyan guri pare. Samadhi gurile progya oi. Progya mane gyan ai de, knowledge obode ai. Te iyot olode ekkan thejallo ami, je amar nijere nije bodoli parle, nijere nije changes ani parle. Te balok jonore video bo sei sai mindset bodoli pare, ba balukkor labdayok obo ei video bo, joni bujili maen. Hitte ami se concept-un ejo gome dale hono pei ami hitte mani guri manana, bana manjottun suni ejir, guri ejir, mani ejir. Sinikke guri noi, nije experience ole te. Te Buddho dhormoan olode bekkan practical, hono iye nei, siyot dongi hissu nei. Mane hi hom, bekkan practical, jemon nahi dan. Dan ami hitte dena karon age. Dan dide olode ago jonomot ba ei jonomot peballe noi. Dan guride olode ami amar je monot asokti age, luppan age, peleballe. Tumi experience hoccho ebol. Ami dan gorle jekke nahi ami manjore 10 tenga dibong, sekke monan dibar no sai. Te sikkori dan dede dede ama monan hulomela oi oi, mane bol piye lai de ai de, jekke tumi dan guriba, tumi nije experience guri siyo. Mui sot sot guri hoi jangor loi. Te aro sil, pach sil age, atto sil age, 10 sil age, aro se bara balokkani sil age. Te sittur mui no jem, o bana amar je common man un, bana lay person un, mane ama dayokkun bana jiun agon siun, siunotte. Te paccho sil agon. Te bolli olode panatipata beranguni sikka goreng samari ami. Bego batte olode manjore hinsa no gorana. Hinsa bana marile noi, habile noi, bana mare felele noi. Muodiyo hinsa age, tui manjore hinikke guri hinsa goro nahi? Ama Changmaye do age, ami ekka manye hede parle sok purai, tare dayo ar se. Bap-bei ma-bon lok, mui huji onge ama juni attiyo sojon juni, ama huri haja juni, adamme juni bale tole. Hitte hile ami ekka ole tarattun help pai, bak pai. Mui sette amar eju growth ok gurinei, ama mon no ok laile manyor ok, mui siyan sang. Siyan sot gurinei bojei dilung. Aro juni deeply bujibar oi, tumi mere comment gurinei janiyo, mui aro em. Main an ole dan guri elong, sil pale elong, hintu ami ekkan no guri de samadhi, mane samadhi mane dhyan ai. Dhyan no gurile nijo own experience no ebo, nijo personal tumi nijor experience no ebo, nijor experience no ele tumi buji no pariba, toma iyot changes no ebo hono din. Te Buddho dhormoan olode best, bana dhyan noi, te siyan amar committee jalloi. Mui siyot bej ecche hom, tumi dano sunyo, silo sunyo, te mui ecche samadhi iyot bej hoi jeyem. Te samadhi olode dhyan hikke guri gore, tumi nije gorot o guri pariba, jiyon mone hoy siyot guri pariba, jiyot santi jaga pai siyot. Te ecche dinnot bekkune ekka ekka dhyan gorana dorkar, je jettoman pare, adha ghonta pare, 1 ghonta pare, 2 ghonta pare, 3 ghonta pare. Te mui je jiyani sikkong siyani tomare, toma idu lukko guri mui ecche ecchong. 3 bojor song practice gocchong, se onusare mui otte otte gorot o gorong, senotte tomareo hongor. Mane tomar nijot changes ebo, mane ikken je gom lagibo dhyan gurile, tumi puro hudu ago biline mone goriba. Mane sorgot dokke pai pariba, siyan te jatte real experience. Bap-bei ma-bon lok, te hikke guri gora jai dhyan, tomare ekku hoi dong. Te bego bolle olode balok prokar dhyan age, anapanasati age, maitri bhabona age, je iye, just sitting age, te aro se bara nanan babodor dhyan age. Te amar focus gorana dorkar de bego baste olode diyan jinis, metta bhabona aro anapanasati. Te anapanasati olode nijere nije sana. Hitte guri patte olode nijossa nejar jar. Siyot setana. Siyot sene te gunana, ejer jar, ek dui guri. Patte ejette iyot, te second jade iyotte nijechan. Te third olode ejer jar siyan setana. Thik senekke guri sere step age, sere step 5 minute, 5 minute, ek step 5 minute, 5 minute gurile daily tomar mind-an aware obak, ekkale changes obo, tumi bichona lesi. Te maitri bhabona hette? Ami maitri bhabona olode manjore hingsa no ottong, manjore hojpana eje para, compassion je hoi, koruna hoi, sette maitri bhabona goronne. Maitri bhabona olode patte nijore gorana maitri, bile mui gom tedung, huji tedung, suk tedung, jiyan age, jiyan jan age aro, mui bile bala odung, mui bile growth odung, senikke nai de. Te second olode je tomar iye gore guri pariba, best friend-ore, best friend-o je jai, ei je tumi hure ajayo agode sigunore, goro manuchunore, goda songsarot agonne manuchunore, mane bari ari jeba ode, goro manuchun, iye manuchun, te aro pod olode no sinne manuj, tumi je abada guri dekko, ha, abada guri dekkoyo, mane ekke sinede dok lage, te sibetteo tumi maitri bhabona guri di pariba. Te di prokar maitri bhabona aro anapanasati tumi guri pariba, tomar bilkul changes ebo. Just sitting olode bana boi thana de, nijettun ejer jar, san hokkon boi theba santi gurinei. Ittur honei, aja gorong ibe hamakkai follow guri diba, share guri diba, like guri diba. Tomattun ei ajan telo, mui prarthona guri dongor. Tui suk tede, toma gorobo suk tedo, toma hure ajaun suk tedak, adamme suk tedak, goda songsaro manuchun suk tedak, ei prambola un sukhi odak, bekkun sukhi oi ai, ami manob jinghanibo, ami ei songsarottun por pudonei ami bekkune nirban jebattong.